Ach, die Bullen schnüffeln da vorne rum. Ich warte, bis sie weg sind. Sollte nicht lange dauern. Okay. Sollte nicht zu lange bleiben. Ich warte ab und beobachte. Perfekt, jetzt scheinen sie weg zu sein. Ich würde sagen, was noch passiert. Ich sollte nämlich eindecken. Erstmal. Hier gibt's wieder Energy Sticks. Perfekt. Ah, dass sie da einfach dabei bleiben mit diesen komischen Namen. Das ist auch alles inzwischen ausmodelliert, ne? Früher war das alles eine Textur nur. Inzwischen. Hast hier für jedes einzelne Ding hast du ein einzelnes Modell. Immer wieder spannend. Smartphone-Kamera? Ah, Smartphone-Kamera. Perfekt. Was ist das? Ich kann es nicht ganz lesen. Also, Family. Kolpolschen? Egal. Das ist ein Hegendanz, aber heißt hier Cheru. Super Bier. Boxer Malt Bier. Sea Lemon, ja. Oh, da ist das Starbucks Café. Last Final Latte. Okay. Der Last Final Latte ist auch ein super Name, ey. Ist immer wieder lustig, so Läden anzugucken. Zigaretten. Ah, hier sind die Mangas. Oh, und die richtigen Mangas sogar. Ist das Jojo's Bizarre Adventure da? Wow. Haben sie sogar zweifach darin. Und ich glaube, das da sieht ein bisschen aus, als ob es. Nee, ich glaube nicht. Rugby? Okay. Nett. Gehen wir einmal durch hier. Was haben wir hier? Ganz schöner Wind hier drin. Haraheta. Haircolor. Lucky White. Beste Zahnpasta ever. Aber, ne? Beste Energy Stick ist Energy Stick. Best Chip. Die besten Chips sind Best Chip. Star Potato. Wir sind gleich durch hier. Mega Energy. Aha. Aber nicht Energy, sondern Energie. Ja gut, ein bisschen wiederholen sich die Sachen hier gerade. Das macht nichts. Es hat schon sehr viel drin.
sehr schön. Ja. So viel Zeit muss es sein. いらっしゃいませ。 Santori Goma Mugicha. Boss Light Sugar. Sega Taiyaki. Warum denn Sega? ありがとうございました。 GPS がこの位置で花輪を見失った。何があったか報告してもらう。すぐ寺に戻れ。待ってくれ。花輪、昨夜埠頭を襲ってきた連中にさらわれた。今そいつらからの電話を待ってるとこだ。おい、報告は寺で聞くと言ってる。そいつを返せ。まず寺に戻って報告だ。 花輪のいない間は俺がお前を管理する。指揮系統に従え。身の程をわきまえろ。 Ich mag ihn nicht. なるほど。敵は近江連合を名乗っていたと。しかし、一方でその裏付けはできてないんだな。本当に連中が近江連合かはお前にもわからん。 Hatte der eine nicht so einen Omi Rengo Pin an seiner Jacke? War es nicht Beweis genug? それは禁止なくていい。どうせスマホは電波を遮断している。GPSでこっちの場所を探知されちゃ困るんだよな。どういうことだ？要するに向こうが電話をかけてもこっちには繋がらないってことだよ。だったら。 なんでここに連れてきた？状況を報告してもらうためだ。まだ終わってないぞ。誰が質問していいと言った？いい加減にしろ。話になんねえ。それ話にならねえわけだ。お前は自分が何だと思ってる？こんなことをやってる場合じゃねえんだ。仲間が人質に取られてんだぞ。奴らだってこっちとの連絡がつかなきゃ 花輪を殺す。その代わり、これ以上我々の情報が漏れることもなくなる。何？もう花輪がさらわれた時点である程度は仕方ない。拷問にかけられ何も喋らないなんてまず無理だ。これはお前の責任だな、上流。だがな、我々は情報が漏れた前提でまた組織を闇に潜ませればいい。あんた。 花輪を見捨てる気か？何の手も打たねえうちから。あいつが本当に大道寺に忠実なら、もう自分の手で自分に始末をつけている。そうでないなら、組織をリスクにさらしてまで救う価値はない。そいつは大道寺の方針か？それともあんたが個人的に責任を負いたくねえってことか？ 知ったふうな口を聞くな。やれ。初めからこうしてりゃよかったんだ。伝説の極道だったらしいが、結局俺らと毒が違う。同じ日陰もんだろ。これからは特別扱いもしない。任務とあらば汚れ仕事は付き物だ。それをもし断れば、 お前にも沖縄の子供たちにもペナルティーを与える。どこにでもいるんだな、無能な指揮官ってやつ。
俺の名前は吉村だ。よろしくな。自分の立場を分からせてやれ。時間は好きなだけ使っていいぞ。スマホを返してくれ。電話かかってくるんだ。今ならまだ花輪を助けられる。我々も好きでこんなことをやってるんじゃないんだよ、桐生さん。まあでもこれからは一緒に仕事もするだろうし、自己紹介を兼ねてたっぷり殴らせてもらう。仲間が敵にさらわれてんだ。なのになんであんな奴の言いなりになる。お前らもいつ見捨てられるかわかんねえぞ。かもな。でも少なくともお前よりは後だよ。失礼。お邪魔いたします。何か。皆さんにお見せしたいものが。先ほど桐生さんにお持ちいただいたスマホです。電源を入れるとまずいのでしたっけ。 GPS で敵にこの場所が知られてしまう。だったらなんで切らない。それはもちろん、花輪さんを救いたいからです。おい何やってる。Ich wollte mich halb totschlagen, aber wundern sich, wenn ich zurückschlage oder was? たっぷり殴るのがここの流儀だったね。だったらお互いによく知り合おうじゃないか。上流てめえ行くぜ。 Können Sie auch nicht entscheiden, ob sie mich Joyhu oder Kiryu nennen, ne? Glaube ich weh. いざとなると暴力で解決してしまう。我々の修行はまだ道半ばですな。あんた、よかったのか。こんな真似したらまずいことに。お気になさらず。私は本物の僧侶ではありませんし、この寺も私もまがいものです。大道寺一派の隠れ蓑にすぎません。それはまあそうじゃねえかって気はしてた。花輪さんを助けてあげてください。実を言うと彼は私がスカウトしてきたんです。かつての私は大道寺の金庫番の一人でしてね、有能な部下が必要だったんです。そしてこんな裏の世界に引きずり込んだ。彼は普段面白みに欠けますが、いざという時には信頼に足る人物でしたので。同感だ。だから敵にさらわれたまま死なせたくねえ。あんたが持ってきてくれたこのスマホでまだあいつが助かる目はある。それにはまずこの寺を脱出しなくては。すぐに追っ手がかかります。さあどうぞもう行ってください。
あなたがここを生き延びないことには花輪さんも助かりません。ああ、わかってる。Okay, also muss ich erstmal rauskommen. Okay. Also, raus hier. Loot, Loot, Loot. Fällt mir gerade ein, ich habe noch gar nicht die Sachen, die ich gekauft habe, angelegt, ne? Ausrüstung. Okay, das muss ich scheinbar freischalten. Und, ja gut, weniger Verteidigung, mehr Angriff. Machen wir mal. Es gibt schon mal noch Yakuza-Fertigkeit zum Kaufen. Kiryu hat nie jemanden umgebracht. Boah, wie war die Meme? Okay. Der hat aber einen komischen Regenschirm. Kann ihm nicht mal seinen Regenschirm klauen, scheinbar. Hier ich doch irgendwo. Ja, gut. Gut ist immer gut. Ich weiß, eine Quicktime dabei. Au. Hey, ich hab zuerst geschlagen, was soll das? Au. Okay, ich hab das Gefühl, ich hab ein bisschen wenig Leben. Soll ich vielleicht was gegen tun? Aber nur vielleicht. Das sind die Kekse von Ichiban. Von diesem Firmen-Sidequest-Spiel. Oh, das hätte ich vielleicht nicht machen sollen. Der hat doch gerade was fallen lassen, eigentlich. Hey!
だったんだが。あ。Steht, dass man das mit Viereck öffnen soll, aber mit Viereck öffnet das nicht, er schlägt es nur. Auch ein bisschen komisch. Auf jeden Fall zwei Hosen scheinbar an. Stört das nicht. Der hat ja nur eine Schädelfraktur gerade bekommen. Ist ja nichts, ne? Wow. Okay. Ganz geschickt durchlaufen, obwohl ich sollte vielleicht doch noch mal heilen. Rein mit dem Tokatsu. Besser ist das. Ja, da sind nämlich ein paar. くれたな。花は一人のためにお前は大道寺全体を敵に回した。そこをどけ。俺は能なしの指揮官に愛想を尽かしただけだ。なんだってそうまでして花輪を助ける。あいつだって所詮はお前の監視者だ。どっかで拷問されようが殺されようが別に構わんだろう。俺はもう自分の過去も人生も名前すら捨てている。未来に希望もねえ。こんな人間の面白くもねえ人生を今全部知ってくれてるのはあいつだけだ。ふん、同時もの竜ともあろうもんが惨めったらしい話しやがって。今日花輪は極道に銃を突きつけられた時、自分のことは助けなくていいと言った。てめえの命よりも俺や俺の大事にしてる人間を優先してくれとな。そんな男を見捨ててお前らの言いなりになったらその後俺に何が残る。はっ、なんだそりゃ。知ったことかよ。
そうだな。お前には伝わるわけがねえと思ってた。それならそれで構わねえ。だが俺の道を邪魔するってんなら、こっちは力ずくで押し通らせてもらう。そうか、上等だ。やってみな。Mit einem Schuss ins Gesicht gehe ich noch lange nicht nach Hause, ey. Wie oft will er ihn noch ins Gesicht schießen? Wie eine Spinne. しばらく電源が切れてましたが。ああ、今は入ってるだろう。もう花輪さん見捨てたんかと思いましたわ。あいつは無事なんだろうな。ええ、せっかくの人質を殺すわけがない。今から言う場所に来てください。偉人町のスナック街にサバイバーいう店があります。そこでお待ちしてますわ。もちろんお一人でいらしてもらいます。分かってる。ただ到着まで少し時間がかかる。ご心配なく。そちらの位置は GPS で分かっておりますんで、今後スマホは無断で切らないように願います。では後ほど。
Oh, die Bar kenne ich auch noch. いらっしゃいませ。待ち合わせなんだ。Die Survive Bar. ねえじゃあ、こちらの人にも俺と同じの。かしこまりました。なんでこの店なんだ。ここは一日で一ちゃん安心な店なんです。いつもはコアモテのマスターが睨み聞かしとるんですけど、今日はなんや腰痛めとるらしい。そうなんですよ。ごめんなさい。うん、ええてええて。案外律儀なんだな。お前一人か。そっちは手下を引き連れてると思ったぜ。目的は話し合いですから、あんたには少しでも心開いてもらえませんと。花輪はまだ生きております。奴のことについてもこれからお話しさせていただきます。お前は渡瀬の命令で動いてると言ったな。だがあいつは今無所にいるんじゃなかったか。前にニュースで見たぜ。俺ら親父からはその直前に命令受けてました。いたらもんであんたを見つけるのにえらい時間かかりましてね。せやけどやっとここまでこぎつけた。あいにくだが俺はお前らの探している桐生一馬じゃない。もうええやないですか。それは見てるうちに大体のからくりは分かりましたよ。あんたは大道寺一派と密約を交わしたんとちゃいまっか。多分その見返りは沢村遥と朝顔の子供たちの安全。大道寺言うたら昭和のフィクサー、黒い噂まみれの秘密結社みたいな連中や。で、広島であんたをやったっちゅう陽明連合会はその兵隊です。あんたは連中を叩き潰したが、大道寺と手打ちするには死人になるしかなかった。つまりあんたもそれで納得しとる。なんやったらあんたの方から言い出した約束なんかもしれまへんな。全ては大事な子供たちを守るために。ああそうや、この子ら人質にとったら俺らの言うことも聞いてくれます。やってみりゃいい。そん時はお前らも渡瀬もこの世に生まれてきたことを後悔させてやる。俺の推理は大体合ってたようですね。鶴のだったな。俺が桐生一馬だとして渡瀬の頼みってのは何だ。それを聞くならまず俺らの頼みを引き受けると約束してください。でないとお伝えできません。花輪さんの命を保証することも。何の頼みか聞きもしねえで引き受けろってのが。もちろん見返りはご用意させていただきます。もし引き受けていただけるなら俺があんたから大道寺の首輪外してみせますわ。何？簡単なことです。あんたはもう一遍死んでみせたらええんですよ。親父の頼み聞いてくれたらこっちでもう一遍桐生さんの死を偽装します。今度騙す相手は世間やのうて大道寺一派や。あいつらかてほんまにあんたが死んだ思ったら監視のしようもあらへん。沢村遥や他の子供たち、そらさすがにまた一緒に暮らすのは難しいかもしれん。けど人目盗んで時々会うくらいできるはずや。また会えるようになるんやで、あんたが守った朝顔の子らに。ただしその場合花輪さんには死んでもらわな。
何だと。桐生一馬の二度目の死や、その状況に説得力を持たせるには花輪さんの死体も必要です。別にええやないですか。花輪は大道寺があんたの組に繋いどる紐でしかないんや。その紐切って自由になるのに何迷うんです。あんたはもう一遍死んで生き返るんや、桐生さん。Okay, safe, I guess. Kapitel 2, die Burg auf dem Wasser. Oh, Okinawa. お姉ちゃん、俺の服は？知らないって。もうあんたハルトじゃないんだからさ。あれ、ein bisschen älter jetzt war。さあ、ほら行くよ、ハルト。Sag nicht, wir spielen jetzt sie。Nee, schade. Das wäre jetzt gut gewesen. Kiryu-san, orera ni tsuite kuretara, juubun mikaeri ga aru tchu kotcha. Omi rengo jiki-san, watase gumi no sōryoku wo agete hoshou sasete moraimasu. Daga sono tame ni wa, hanawa ni ikite irare chya komaru tte wake da. Ee.俺の計画はこうです。まずあんたと同じ体格の死体を一つ用意します。それが花輪さんと一緒に見っかれば大道寺には桐生さんに見える。世間的にはどっちの死体も身元不明。俺と同じ体格の死体か。そんな都合のいいもんが用意できんのか。大海連合をなめんでください。すぐ調達できますわ。あとは俺らにも抱き込める検視官はおりますんで、今度はこっちが大道寺を出し抜いたります。なるほど、どうやらいい話らしい。ご理解いただけたようで。ああ、俺が桐生一馬だったらの話だがな。あんたまだそんなことを。さっさと花輪を返せ。こっちの用はそれだけだ。桐生さん、人違いだと言ってる。はあ、黙って見合っとってもしゃあない。それは見ての通り赤い虎です。どういう意味だって聞いてんだ。大阪の蒼天堀に赤目っちゅうホームレスたちを取り仕切っとるもんがいます。そいつんとこ行ってこの赤虎を見せてください。花輪さんも今車で蒼天堀に移送中です。それを追いかける手がかりになります。なんでそんな真似をする。俺らにしても親父に話聞いとるだけで、あんたがどれほどの男かよう知らん。なんで手間暇かけて仲間に引き込まなあかんのか。証明してもらわんことにはいい加減こっちもアホらしいようになってくる。アホらしいってのはこっちのセリフだ。そもそも俺は桐生じゃないと。あと一遍でも言うたら花輪は殺す。蒼天堀には一人で向かってもらいます。もし他に連れてきたらその時点で交渉はしまいや。
俺らが会うことは二度とない。花輪さんは死体も上がらんで。こいつを赤目ってやつに見せたらどうなる？やってみたら分かります。赤目は蒼天堀川の南側を縄張りにしておりますんで、そのあたりで人に聞けば会えますわ。俺からのヒントはここまでや。ゲームのつもりか？ええ、せやけど悠長にやるつもりはありません。堂島の竜が噂通りの男やったらすぐ答えにたどり着く。そうやないならこっちから見切りつけるだけや。花輪さん見捨てる気やったらそれも結構。好きにしたらええ。 Klingt so, als ob wir erstmals Minigames machen sollten. もしもし。俺だ、住職。上流だ。連絡をお待ちしてました。花輪さんはどうなりました？まだ人質に取られてる。場所は蒼天堀のどこか。近江連合の町だ。俺もこれから向かう。では私は何をすれば？3日経って連絡がなかったら、このやり取りを大道寺の連中に伝えてくれ。その場合俺は花輪の救出にしくじったってことだ。花輪の命はあんたらに託す。どうでしょう、一派が花輪さんやあなたの救出に動くとは思えません。ああ、だが伝えておくべきだと思ったんだ。もし俺が死んだらもう花輪の居場所は誰にも分からなくなるんだな。わかりました。お心遣いに感謝します。Zuerst muss ich Akame finden. Tsuruno meinte, ich soll auf der Südseite vom Fluss suchen. Okay. Kann man machen. Ah, netter Hinweis, was man mit dem Teller macht. So, sind wir also mal wieder in Sotenbori. Hallo. いらっしゃいませ。 ありがとうご。 いらっしゃいませ。 Ja. Problem hier ist jetzt gerade einfach nur, dass man nicht so viele Ausrüstungsplätze hat. Arigatou gozaimashita. Also erstmal wieder raus hier.
はい。失礼。赤目ってやつを知りませんか。赤目？さあどうやろな。あんた誰や？別に怪しいもんじゃ。Nee, ich bin überhaupt kein Verdächtiger. Genau, sagt der Typ mit der Sonnenbrille im Dunkeln. Nein, du siehst ziemlich homeless aus. Aber egal. Ja, sieht schon schön aus, wie sie es inzwischen so mit der Grafik haben von Yakuza. Hi.すまない。赤目ってやつを探してるんだが。ああ、今日は見とらん。いつもその辺歩いとるんやけどな。どんなやつだ。よそもんに余計なこと言うて、あの人怒らせとないんや。聞くんやったら他のもんに聞き。Wir reden einfach alle mit Fremden hier.赤目ってやつを知らないか。赤目さん。ああ、それやったら、ほら、あれや。駐車場の方に歩いてったで。急いでったらすぐ追いつくわ。どんなやつだ。特徴は。行ったらすぐわかるわ。早う行かんとどっか行ってまうで。オッケー。Erst mal prügeln. Hallo Leute.Verdächtige Männer. Perfekt.Wie immer bei Yakuza, überall Minispiele, wo man vorbeiläuft schon. Schlimm ist das. Ah, naja, Ossan. Akame, der so sagastel. Kita Gotoa. Akame, Sanni, Nanoya. Sana. Ah, naja, da! Wargi, Amanda. Tada. Akame, o sagastel.こいつを見せるように言われてる。な、ちょ待ておっさん、それ。こいつは何なんだ。なんや、あんた知らんのか。で、wenn keiner was sagt, warum denn auch? よかったら何なのか教えてくれ。さらわれた仲間探すのに、これだけが手がかりなんだ。何も知らんあんたが持っとってもしゃあない。わしらがもらっとこな、いいやろ。どうやら聞く相手を間違えたらしい。えらい余裕やな。おまビビっとるんちゃうか。グラさんでよわからんけど。やめとけ。お前らに怪我させるつもりはねえんだ。ええからそれよこせよ、おっさん。口で頼んでるうちんな。警告はしたぞ。そらこっちのセリフや、まぬけ。ヴィアグラボーイ。オッケー。そう、アキータ ist als erstes down。そう。Und nu?じゃ、ラチが開かねえ。開かねえんとこに案内しろ。これ以上手間かけさせんな。そんな相手にすごもんやめや。初めて見る顔やな。蒼天堀まで来てえらい度胸やん。仲間も連れんと一人でようやるわ。誰だ。そっちこそうちを探してたんちゃう。じゃあ
お前が茜。まあな。そんなジロジロ見んといてくれる？ホームレスたちを仕切ってると聞いたんでな。もっと違う感じを想像してた。他にもいろいろやったんで。うちは何でもやや。便利屋とか情報屋とか客によって呼び方はいろいろやけど。ほら、いつまでそのあんちゃん使うんどろん。で、うちに何の用や？あらまあ、その赤虎ってことはあんた渡瀬組の客やな。ああ、鶴野って男からあんたにこいつを見せろと言われた。ああ、なるほど、了解や。オッケー、そしたらついてきてくれる？待てよ、こっちは何もオッケーじゃねえ。あんたは鶴野の何なんだ？手下ってことでいいのか？うちはそんなんちゃうって。鶴野さんとは直接会ったこともない。ビジネスだけのドライな関係や。なんだと？じゃあ花輪のことは？花輪？なんなんそれ。おい、冗談だろ。Soll ich dieser Akamee etwa abkaufen, dass sie keine Ahnung hat, wer Hanawa ist? Warum zur Hölle hat Tsurunu mich dann zu ihr geschickt? Gaki no Kuro. Ayashii hito ni wa tsuite iku na to oshie raretan da kara. Uchi wa yakuza to chau de. Dakara tte katagi tomo ie nasasou da. Ma, sore wa sou kamo na.ん？なんて読んだらえ？本当に釣るのから何も聞いてねえんだら。全然。うちは赤虎持ってる人をおもてなしするだけや。あんたこそ何も聞いてへんの？ああ。もてなしって何のことだ？へえ。そら脅かしがいがあるな。その赤虎はとある場所への通行証なんや。まあ、すぐ行けるところやないし、とりあえず腰落ち着けようか。上流だ。ん？俺のことは上流と呼んでくれ。改めまして、うちは赤目や。そんなら行くで、上流。ここはうちの事務所や。普段は人入れへんのやけど、赤虎のお客やし特別。事務所って割にはボロいっちゅうやろ。昔はオデッセイいうキャバレーの倉庫やってん。ま、汚いとこやけどどうぞ。生体認証。うん、後で上流も登録しとこな。どや、ここが赤目さんの事務所やで。まあ、例のとある場所に行かへんうちは好きに使ってええよ。外と随分印象が違うもんだ。あんまり羽振りええとは悪者に狙われるやろ。仕事柄、裏の人ともつながってるし、用心のためや。何でも嫌だったな。法律も気にしねえタイプか。笑わせるわ。赤虎持ってる人が何言うてんの？まあのんびりしてて。あ、上流の名だけ登録させてな。そしたら自由に出かけてってええから。Es wird also unser Versteck gleich. よっしゃ、これで完了や。もうええよ。かわいい目してんのに、なんでずっとグラサン？あんたはただの案内人なんだろう。だったら詮索はなしだ。へえ、そんな意地悪言うんや。まあとにかく
もう外に出てもええし、話の続きしてもええよ。うちはしばらくここにおるからな。Okay, ich würde aber sagen, wir tun Akame das nächste Mal ein bisschen zuhören. Ja. Eventuell morgen oder vielleicht sogar heute Abend schon, aber ich will noch vorher was heute machen. Deswegen werde ich hier jetzt eine Pause einlegen und eventuell heute Abend oder morgen Vormittag nochmal anmachen. Dass wir so Stück für Stück das Spiel weiterspielen. Dass wir dann im Januar spätestens fertig sind für Like a Dragon 8 Infinity Wealth oder wie das hieß. Ja. Und ich habe nur mal nachgeguckt, es gibt scheinbar 5 Kapitel von diesem Spiel und wir sind in dem zweiten. Also ja, geht voran. Wenn man halt irgendwann die Minispiele ignorieren sollte. Anyway, speichern wir mal.